Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ rup hăng tơlơi kơ ƀuh ană ƀôn sang ta hăng tơlơi tơnap tap, yua kơ lŏn ala abih Yuan sua hma abih arăng mă. Yua anŭn ƀing tơpul rup anai kơ brơi ih ƀuh rup anai lĕ abih bang blung hlâo kơ ñu ngă hma, laih dơ̆ng kơnuk kơna iâu nao pơ să. Laih dơ̆ng kơ anih Phú Yên hmâo mă ƀing krư̆, lĕ sui thun mă mơ̆ng thun 2002 laih. Mă mơ̆ng thun 2001 truh ră anai hiư̆m pă ƀing anai tơlơi hơdip ñu dŏ kiă kriê, dŏ iâu nao họp nanao pơ să. Anŭn yơh tơlơi anai tơm ƀing dŏ sang krư̆ tui hăng kơnuk kơna ƀing Yuan ñu lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp tơm ƀing dŏ sang krư̆ ñu či iâu kơ lĕ abih bang, či iâu pơƀut kơ lĕ, ƀôdah ñu mă kơ lĕ. Yua hăng kiăng tơlơi phiăn ñu, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta ñu ƀu brơi hmâo tơlơi đaŏ ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ, abih bang bruă tơm ƀing tơpul đaŏ, ƀu mŭt kơ tơpul ñu. Ñu kiăng mă hăng tơlơi phiăn ñu, laih dơ̆ng pơkra. Yua dah tơlơi phiăn kơ ñu ƀu kiăng pơkơnar hăng tơlơi phiăn lŏn čar mơkâo pơkŏn ôh. Yua anŭn met wa, plơi pla tui ih ƀuh rup anai, laih dơ̆ng abih bang bruă kơ ñu pơhiăp. Djơ̆ mơ̆, hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Rĭm plơi, rĭm anih ră anai tơ rŭng răng, tơ huĭ kơjưt, lĕ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă kơnuk kơna cộng sản anai. Laih dơ̆ng ñu pơhơdơr kơ lĕ mơ̆ng hlâo adih. Ñu lĕ pơkơdơ̆ng hăng Mi hăng Prăng, abih bang bruă ñu pơkơdơ̆ng Mi Prăng, ñu pơkơdơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀu hmâo pơkơdơ̆ng sa mơta lĕ kơ ôh. Truh lĕ anai ñu iâu kơ ană ƀôn sang ta, lĕ čăm piêng, lĕ mă lŏm ta, ñu pơkŏ kơ ană ƀôn sang ta brơi hmâo tơlơi ur krao. Laih dơ̆ng lŏn hma mă, laih sang dŏ ñu mă mơ̆n. Yua kơ anŭn ană ƀôn sang ta ră anai tơlơi hơdip ƀu hmâo pha ra mơsĕ hăng tơlơi djai laih. Laih anai rup anai lĕ mă mơ̆ng thun 2022 adih, sui hlâo kơ anŭn laih. Hmâo Trần Đức Quang dŏ hơdip, laih dơ̆ng ñu mă pơkra, laih dơ̆ng hăng pơkơdơ̆ng, hăng bruă brơi kiaŏ tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ñu brơi. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ, kơ ană ƀôn sang ta ră anai ƀu thâo ƀuh ôh lĕ kơ tơlơi kơnuk kơna ƀing Yuan ngă. Yua hơget ană plơi pla ta ƀu kiăng tơbiă đuaĭ ôh kơ mơ̆ng Yuan. Yua dah kơ tơlơi anai lĕ, yua dah ñu yua hăng tơlơi sung kơtang, laih dơ̆ng yua hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô, ñu hmâo uañ sa čô kơ kơnung djuai mơnuih kơ ană ƀôn sang ta ră anai ôh. Yua anŭn tơdah ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah ƀôn sang ta ƀuh tơlơi thâo hluh, abih bang bruă, anăm mă bruă tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng anăm tŭ ư hăng tơlơi ñu plư prăk, laih dơ̆ng anăm tui gưt tơlơi phiăn kơ ñu pơhrăm kơ ană ƀôn sang ta pô ôh. Yua anŭn anai met wa, ană tring. Plơi anai lĕ abih bang đa lŏn ala, lĕ đa hma pơdai. Đa kơ bruă ngă, đa mơ̆ng tơlơi hơdip, grăp mơnit mông, grăp hlĕ, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ lŏn ala, wơ̆t ƀing mơnuih ƀu hmâo đaŏ. Ră anai ñu ƀuh klă kơ tơlơi anai, ƀing Yuan ngă sat ră anai. Yua hơget lĕ? Wơ̆t ană plơi pla ñu pô, Yuan ñu pô. Ăt tơhil nač mơ̆ kơnuk kơna kơ ñu pô, pơ ta pô hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ană ƀôn sang ta anai lu ñu plư, hăng tơlơi ngăn prăk, laih dơ̆ng hăng ung mô̆, hăng rơkơi bơnai, laih dơ̆ng hăng bruă ngă, laih dơ̆ng hăng bruă mă mơ̆ng să, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ñu pơđĭ brơi. Ñu pơđĭ djơ̆ mơ̆ kiăng kiă kriê kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Ñu pơđĭ brơi lĕ ñu kiăng ană ƀôn sang ta pô, pơdjai dăng ta pô, pơngă dăng ta pô. Laih dơ̆ng tơlơi kơkuh pŭ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ta kơkuh pŭ kiăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu ƀu brơi ôh, ñu brơi ta kơkuh pŭ lĕ khŏm kơkuh hăng rup trah kơ ñu hlâo. Laih dơ̆ng sang jơnum hlâo ta či mŭt kơkuh pŭ kơ Ơi Adai lĕ khŏm hmâo anăn mơ̆ng tơ ñu brơi. Yua anŭn anai ră ƀuh kơ anih huyện Chư Pưh hmâo mă krư̆ kơ thun 2002. Laih dơ̆ng mă krư̆ čăm piêng lu mơta pô anai yua hăng tơlơi đaŏ đôč. Laih dơ̆ng ră anai ñu tơm lu mơnuih ƀing an ninh, laih công an, laih čô ƀing tơ mơ̆ng să, mơ̆ng huyện ñu tơm lu kơ bruă. Tŭ kơnuk kơna mơ̆n kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn anai prăk mơ̆ng pă ñu mă anŭn. Prăk anŭn lĕ ñu mă tuh kơ ƀing ană čô ƀing tơpul ñu bruă ñu lĕ ñu sĭ lŏn kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng đóng thuế kơ ană plơi pla. Yua anŭn ñu mă prăk anai yơh tuh jia dăng ƀing tơpul djă bruă tơ ñu. Hlơi thâo čăm piêng, hlơi thâo mưč mač, hlơi thâo ƀơ̆ng lŏn, hlơi thâo sĭ lŏn kơ ană ƀôn sang, pô anŭn ñu lĕ mă bruă rơgơi. Ñu pơđĭ brơi bruă gơ̆. Laih dơ̆ng hlơi dŏ mơ̆ng să ñu pơđĭ mơ̆ng să, hlơi dŏ mơ̆ng huyện ñu pơđĭ mơ̆ng huyện mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lu mơta anai ră tŭ čŏk hia. Laih đưm đă ră hlâo adih brơi ană ƀôn kơnuk kơna kơ ñu ngă kơsu mơ̆ng ƀôn sang ană plơi pla lŏn ala. Ră anai hiư̆m pă ñu mă gơ̆, yua dah ñu lĕ yua ñu mă kơsu tơ ñu. Pơ đưm đă ră hlâo adih hiư̆m pă ñu lĕ. Dăng ƀơi phŭn anŭn lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta. Kuah truh ƀôn prong phŭn kơsu anŭn hiư̆m pă, hmâo kơtăk lu ñu ƀu brơi tah, ñu brơi kơ Yuan ñu kuah. Ană Jrai ta rơpa yua ƀu hmâo hrăm hră ôh, ƀu hmâo kuah ôh ñu lĕ. Anŭn ră anai hiư̆m pă, hơget ñu plư hơnai, ñu plư hơnai lĕ abih bang phung hơđeh, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing ƀu thâo hrăm tơlơi phiăn ôh, ñu mă bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng dŏ mơ̆ng tơpul kơ ñu mơ̆n. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ră anai lu anih, lu kual. Ñu mă bruă hơnai, dŏ čruk lian, dŏ huĭ anai kơ ñu. Hơnai dơ̆ng ñu thâo mơ̆ ñu lợi dụng ñu lĕ yua Covid anai, ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta kơkuh pơpŭ, ƀu brơi kơ ană sang ta čuă plơi adih, ƀôdah plơi anai ôh. Mơ̆ng anai ñu lợi dụng Covid anai yơh, ñu mơdač mơdar, plư kơ ană ƀôn sang ană čư̆ čan čar kơmar ta, hăng tơlơi kah phung, hăng pơđuč ruă, laih dơ̆ng lu mơta kơ bruă ñu mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn phung hơđeh ih thâo ñu anai. Ƀing hơđeh ñu phung hmâo yâo, laih dơ̆ng ƀing hơđeh dŏ hrăm hră, anih dua, anih tlâo. Hơnai lĕ ñu brơi ngă ƀơ̆ng prăk, laih ƀơ̆ng prăk ñu ba prăk, ñu mă prăk ñu pô, prăk anai ñu mă prăk UNICEF. Hội chữ thập đỏ anŭn, ñu brơi. Samơ̆ ñu lĕ prăk anŭn lĕ prăk kơnuk kơna kơ ñu djru. Yua anŭn yơh abih bang bruă mĕt wa, plơi pla. Ƀing ih hơdip tơm kơnuk kơna ƀing Yuan, laih dơ̆ng ƀing Yuan klin ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơ bruă ngă ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn. Laih dơ̆ng ñu pơtô, djơ̆ mơ̆ ñu pơtô hăng tơlơi thâo hluh klă, ñu pơtô lĕ hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơđang cộng sản ñu đôč. Pơ tơlơi phiăn kơ čar arăng, ñu brơi mơ̆ kơ ană ƀôn sang ană čư̆ čan, čô čĕ ta hrăm, ñu ƀu brơi sa mơta tơlơi kơt ôh ayŏng adơi. Yua anŭn plơi anai kơ abih bang tơlơi anai mơi mơthưr, mơi mơđung đĭ, abih bang brơi ih ƀuh klă, laih thâo pơñen kơ tơlơi hơdip. Anŭn anai rĭm blan arăng iâu tơ ñu, arăng họp pơ anih Thụy Sĩ Geneva. Laih dơ̆ng pơdah bruă kơnuk kơna ƀing Yuan anai. Laih dơ̆ng arăng pơmŭt ñu amăng hră hla pŏk jŭ, Yuan pia danh sách đen CPC. Yua dah hăng tơlơi ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Brơi ană mơ̆ng tơña ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Ƀing ñu brơi. Yua hơget lĕ mơi thâo ƀing ñu brơi lĕ. Ră anai ih thâo, ñu ngă sat, laih dơ̆ng ñu bia đuaĭ. Ană ƀôn sang ta đuaĭ pơ Thái, đa Campuchia, đa Philippin, đa Malai. Jơlan tơ ñu, ƀing ñu mă bruă kơnuk kơna Yuan, ƀing ñu mơgô̆. Brơi ană ƀôn sang ñu mă hĭ lŏn gơ̆. Yua anŭn hơnai mơ̆ng thế giới arăng tố cáo kơ ñu, ñu iâu arăng lĕ dưm tơlơi soh ñu lĕ jing pô sĭ mơnuih. Yua anŭn anai mĕt wa, ñu sĭ mơnuih anai lĕ, sĭ ñu sĭ mơ̆ng ñu mĭn hơgŏm. Ñu sĭ ñu lĕ ñu ih kiăng đuaĭ Campuchia, ih kiăng đuaĭ Thái Lan, ih kiăng đuaĭ Philippin. Jơlan dơ̆ng tơ ñu mơ̆, công an tơ ñu mơ̆, tui bia ih đuaĭ. Đa ih đĭ lŏn tơpă tơ ñu mơ̆ brơi ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk ih dua gah, kơnuk kơna ñu ƀơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng mơ̆ng ayŏng adơi tơbiă pơdih tơbiă pơ anai ăt ñu mă ƀơ̆ng prăk mơ̆. Yua anŭn dah ñu hmâo mă, laih ñu pơdơ̆ng ƀơi anăp kơ ană čar kơmar, plơi pla ta. Brơi ƀing anai ƀôn grŏng anăm hmư̆ hiăp kưt asăp pơrơngiao ôh. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing pơ Thái anai, laih dơ̆ng lu grup kơ ană ƀôn sang ană čar kơmar ta, ră anai dŏ rŭng hning, laih tơnap tap yua kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tơbiă čar rơngiao, laih dơ̆ng abih bang bruă lu ñu găn hăng ƀu brơi ta nao čar rơngiao ôh. Ñu tuh nao prăk čar ƀing pôl djŭ bruă, laih dơ̆ng kiăng ƀơ̆ng kơ lĕ abih bang ƀing mơnuih ană čar kơmar đuaĭ kiăng čar arăng. Laih dơ̆ng ñu ƀơ̆ng mơnơ̆ng kah ñu dưi mơkra ngă hơdră ñu kiăng mă tơlơi soh, ñu kiăng prai ƀu brơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn tơlơi anai rup kâo pơdah ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih wơ̆t čar Thái, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ čar Mi, lu arăng dŏ djru bruă kơ anai. Ră anai ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih pơ čar Thái Lan anai. Dŏ tơgơ̆n, laih dơ̆ng dŏ kơnuk kơna ƀing čar rơngiao tơ mă bruă ƀing UNHCR. Kiăng djru kơ ană čar kơmar ta, laih kiăng tlaih hĭ mơ̆ng anih dŏ čang rơmang tơlơi rơngai. Yua anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu djơ̆ riêng kơ sa ƀing tơpul čar UNHCR ôh, wơ̆t ƀing tơpul ƀing gah tơpul Yuan, ñu iâu ƀing hải ngoại. Kiăng bưp, laih dơ̆ng kiăng tŭ jum kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Laih dơ̆ng mơi rup anai lĕ abih bang ƀing bruă ñu ƀing thông tin báo chí tự do. Yum črang, laih yum dar, yum kuai abih bang tŭm tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta lĕ dŏ pơ anih Thái Lan anai. Wơ̆t dơ̆ng hăng tơlơi tlaih tlan ruă ruê hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi bruă ngă, laih dơ̆ng djru lu mơta hăng tơlơi tlaih tlan amăng tơlơi grăp mơnit mông. Yua anŭn mơi brơi pô ih ƀuh bà Chris Bui, ñu hmâo mă bruă ñu djru amăng mơnuih ană mơ̆ng tơña dŏ tị nạn Thái Lan, đa mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa lu dram gơnam pơkŏn mă mơ̆ng thŭn 2021 dih truh ră anai. Yua anŭn rup tŭm ayŏng adơi ta, ñu nao ƀuh arăng tŭ juă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta anih Tây Nguyên dih, yua anŭn ñu krah riă.